Dipluso Rongkangtui AG Church Amontulia Tumpen Ningkan korap ho kechok Silver Jubilee Celebration Misen pen jamek ke paman pon. Lakhain kora trok Duar Baguri constituency ke parlo Dipluso Rongkangtui AG Church Amontulia Tumpen Ningkan korap ho mati 25 years kechok Silver Jubilee Celebration Misen pen ke paman pon. La so long Monduli ke kecheng kedam tang surahini ra isi jangmi po chikloni phai isi arni pen pining surahini ra engkora trok anang lesi ningkaning kora pho artanang plengsi ningarong pen ningkaning kora pho ke pleng long pa me pot arnama phan kiro ka chwa jame pedopon pusi Rongkangtui AG Church Amondulia tumpen nang pachini dun labangso jame ga long arnama phan kiro ka chu Ajay mega hut mai ka cepahem phupon lagi pastor kangbura phangchu pensi cepahem phupon lo lapen kapre ka sayang deng ki damtang atum amen keropia kardom ke japon dikon rovelson tokbi momento phan anam kardom pi pastor dhoni kiling momento ke pajur pon rajan tokbi rap pastor barim ning ke parung alam the thanbang kongchun bang borsing phangchu lapen dan ki rung risonim so tum pensi rung pon lo Danaphan Anam Kardompi, Bengkar Barnabas Phangcho, Forkimo ke Parjupon, Kongchun Bang, Borsing Phangcho Pensi, Parjupon. Lapen Bible Kapor Hipen, Kardom, Binda Hen Sek Pensi Apor, and Ponlo. Lapen Anamalam, Than Bang, Reverend Mensing Inti Pensi, Jumisen, Anamalam, Than Ponlo. Lapen Athepi ke en Pon Laki. Towar Sudingan Ta Hem Pusi, E Raplo. Isi a Samuel Ang Deng Pi, Troxiang Deng So, Krehinia Long Pensi, and Ponlo. Lapen mai ke cekak akardom ke Japon kirap dikon es ingti pensi Japon lo lapen hempu akardom ke Japon sangpi Teresa kram sapi pen joksi bangso mai misen pen pichun pon tangte non labangso Rongkangtui AG Church Amondoli adat tumpen birta achatai long ke pachini alam thelenang letum angton pen arjui tha sing phangcho nilitum labangso rong lamen lake basa phangcho Dipluso lo lake Tela so ajay meg nam samla anar mudluk ongpen ajay meg keteng kono labangso ajay meg lake litum pini lake ningkan ingkoi rapho ruptalon asengkan ke pleng lo athe lake surihini ra isi jangmi po niphai isi arni pencil labangso nilitum Rongkangtui Assembly of God Amondoli bangke kim rang pangcheng ponsi pining anke arna makang hon arna makeja arna make rapen pining angke Ningkan ingkoi rapho arnam ake rapen thekun longsi pini bangke ning chakhangun e arnam ake japot arnam kang hon ke long aposi pini ke ruptalon kapamanas alo labang so sengkan la pini bangke ni tum armu ongdung pukali ponta pinang an armu te bok terai mondoli dag ni tum kache pha ponta do lapen ni tum Assemblies of God Karmelong section angkang ke do tum ansame pini dag pinang an armu penche tong pon lo lake arnam hurjumelo labang so ketrar pon lake lalo lapu bangke Kedam tang litum ni therepo ni phai ingkora sir kepen thong kebrai si ni phai thong kebrai si ni an ke litum hala Assemblies of God Karmelong Karbi section women seminar litum peman pon lo labang so jai make patu wer por anitum ripon pemelong lo arna makang hon pen labang so phi pinie bangke hala bang so women seminar pen nitum pache ton se pini labang so lapu ruptalon na sengkanta e phoi vet se peman rap pedlo lapu jo la sipu bangke lake Rongkangtui Assemblies of God Amondoli Ningkan ingkoi rapho kechok seng epelodi ruptalon na sengkan kapaman la jubilee jai mek keni tum lalo Ningkan ingkoi rapho kepleng akache hok apot si nitum surihini ra isi jangmipo niphai isi pen labang so mondoli pini pen ke mondoli lo ki kim lo por ni pen ke claim ke dam kache paduk lapen pini anatuma phan nitum Theo aman ke chipi mowe bonta netum manpeng ke the karbia poho lapen netum mondolia lok apur kimo alokimo lapen momentos lapen apar same netum koson lo certificate netum labang so ke claim hot ajak dinklui ake claim adak la haya pon netum tok jir pen chipi pajer pon lo lan cholo Dola marapen arjison rong par karbing long life